Нартхэр, адыгэ эпос, аудиотхылъ, Зекӏуэ гупым къызэригъэпэща проект, Лъэпщрэ Тхьэгъэлэджрэ. Лъэпщрэ Тхьэгъэлэджрэ баз зэпихьащ. Лъэпщ пшахъуэ тримыкӏутэу гъущӏыр игъэжьэну, Тхьэгъэлэдж ху тримысэу мэш хьэсэ къигъэкӏыну. Лъэпщ къэкӏуэжри и фызым жриӏэжащ, Нобэ делагъэкӏэ баз сихьа хъуащ, пшахъуэ тезмыкӏутэу гъущӏ згъэжьэну жысӏащ. Иджы согупсысэри ауэдэ ӏэмал къысхуэгъуэткъым, жиӏэри. Атӏэ умыгузавэ, сэ шэдыбжьапщэу сыкъыдэгъэтӏысхьэ шэдыбжь щӏыбагъымкӏи, сэ уэзгъэгъэжьэнщ, жиӏащ и фызым. Етӏуанэ махуэм Тхьэгъэлэджыр Лъэпщ деж къэкӏуащ. Тхьэгъэлэджи къэтӏысащ, Лъэпщ пшахъуэншэу гъущӏ зэригъажьэм еплъыну. Лъэпщ и фызым и ӏэгъуапитӏым изу пшахъуэ ирикӏутэри, шэдыбжьапщэу къэтӏысащ. Лъэпщ лъащэу, и фызыр шэдыбжьапщэу, епщэхукӏэ пшахъуэр и ӏэщхьэмкӏэ къилъэлъурэ, гъущӏым телъалъэурэ, Лъэпщ гъущӏыр игъэжьащ. Ар Лъэпщи Тхьэгъэлэджи ялъэгъуаӏым. Тхьэгъэлэдж кӏуэжа иужь, Лъэпщ и фызым и ӏэщхьитӏыр къригъэлъэгъуащ. Мыбы из пшахъуэм гъущӏыр къуигъэгъэжьащ, жиӏэри. Лъэпщ Тхьэгъэлэдж деж кӏуащ. Тхьэгъэлэдж Лъэпщ дишри, ху тримысэу, илъэсиблкӏэ гъавэр зэрызраша гъуэгужьыр иващ. Гъэр къэсри мэш бэв къахуемыхьэлӏэжу хъуащ. Мы хъыбарыр къэзыӏуэтэжар Щоджэн Хьэмзэтщ. Апрелым и етхуанэ махуэм, минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ ебгъуанэ гъэм, Урыху къуажэ щызытхыжар Къардэнгъущӏ Зырамыкущ. Оригиналыр Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитар къэхутакӏуэ институтым и архивым хэлъщ.